Amek ad d-iniɣ, a Ɛmer Lilyu, ay aɣerda-nni yeɣlin ar lmeqla. Ha? Amek ad tettɛeyyareḍ ay noir et blanc? Ulac akk lxex i k-icban. Ha? Ulac akk ṭṭubba i k-icban. Aqerbi, aggulɣ-ak ad tt-Rebbi. Ad tɛawdeḍ ad d-teddreḍ isem-agi noir et blanc. I ttaddreḍ akka, wa Rebbi, wa Rebbi, wa Rebbi, ad k-in-rnuɣ ɣer Buɣni, ar ttferǧeɣ, ar d ak-rreɣ, ad ak-rreɣ d ssilima, ur ttferǧeɣ ara fell-ak. A Ɛmer Lilyu, ay lxax. Wellah, wallahi, a Zayla. Wa sidi Rebbi, ad k-wteɣ akkagi, a Zayla. Ur ttɛawad ara ad d-teddreḍ, ya lxaṭer. Txedmeḍ-iyi-d la vidéo, tklaciḍ-iyi-d, xaṭer keččini mačči d argaz. Xaṭer lukan i tewwḍeḍ d argaz, lukan i tewwḍeḍ d argaz, a Ɛmer Lilyu, lɣaci akk kerhen-k. Ha? Ay aɣerda yeɣlin ar lmeqla. Kečči d aɣerda n lmeqla, yeɣlin ar lmeqla, zemreɣ ad k-id-ssewweɣ. Ad k-id-ssewweɣ, ad k-ččeɣ. Ad k-ssewweɣ, a Muḥemmed, a Muḥemmed Rebbi, ar k-nɣeɣ akkin. Ad k-nɣeɣ a lferca, a Zayla n weɣyul. A tilawin akk inu, ad kerhent aɣyul am keččini. Aɣyul am kečč, a Zayla am kečč, ay qeblen tameṭṭut keččini. Wellah, ar d ak-rreɣ anda k-nniɣ uxjan anda i d-theddeṛ akkin. Wa ɛrem fell-i yemma, ar d ak-rreɣ uxjan i d-rreɣ. Wellah, wellah, ar d ak-celxeɣ. Mu k-celxeɣ ara clax nekkini. Ziɣ d amuk i d-inin xdem-iyi-d la vidéo. Ziɣ ku ttaddreɣ isem ummi, ziɣ d ambwa. Ziɣ d ambwa. Ziɣ xaṭi, ziɣ d ambwa. Wa ḥeqq Rebbi ar d ak-celxeɣ. Am kečč am netta. Mu k-celxeɣ ara sin yid-wen, ku ttasmeɣ ara d argaz.